Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:02. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May nga naman sa aton sining mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Sabado kita nga pagpangalagad Marso 28 tuig 2020. Katapusan na kita nga Sabado sa ikatlo nga bulan. Aksyon Hotline. Nati karon nga bulan ang advisory kuntani amo ini ang Fire Prevention Month. Pasalamat kita. At least wala sang daragko nga mga insidente o konsunog nga nagluntad diri sa probinsya sa Negros Occidental, lakip na sa syudad sa Bacolod. Isa lang ang rason sini, bangod nga kalabanan sang mga tag-iya sang puluyan, kalabanan sang aton mga kaaksyon, ara lamang nagatiner sa ila puluyan, bangod sang pandemic o kung bangod sa epekto sang COVID-19. Amo ning rason nga ating tagsa ka pamilya no naginupdanay sa bilog adlaw halos ara lang sa balay naga-tiner ti amo ning nga nagdubo man ang kaso sang sunog no sa palibot sang Bacolod kag Negros. Anyway, pasalamat kita sina kabalo kati ang March ang masami masako amo ning may pinakamadamo ang mga kaso no sang sunog nga nagaluntad. Welcome na diri sa aton sining nga pagpangalagad, tubtob kita sa takna nga alas 9:15 karon niya nga aga with Aksyon Nelmar o Aksyon Henry Spulgar sa technical side. Back up naman sa aton nga pagpangalagad karon nga aga si Aksyon Dorel Cabato kag Aksyon Elry Dutilios. Matag palamatita nga nagamonitor na via Facebook Live kag arap man ang iba nagamonitor paagi sa YouTube. May nga gagid sa inyo tanan kag amuman nasa mga nagamonitor paagi sa ila sini nga mga transistor radio. Pwede ka mo magkapartisipar diri sa aton nga pagpangalagad. Padala lang palihog sa inyong mga mensahe sa aton sini nga text hotline. Kung ara ikaw nagamonitor dabla way ka Facebook account, waay ka man sang internet connection, feel free sa pagpadala sa inyong mga mensahe gamit ang inyo sinitag sa ka mga cellphone. May available nga chat room nga pwede nyo padalaan sa mensahe dira sa Facebook Live. Kung wala ka naman
sang Facebook account kag internet connection, padala lang ang inyong mensahe sa aton sining nga text hotline 0938-225-5017. Aksyon Hotline. Nga ang ginmuno ko ang parte sa ginasilibaran naton nga fire prevention o kung ang ginahimo subong sa Bureau of Fire Protection nga Fire Prevention Month. Kaya ting ginaistoryahan sunog mo, aring balita sa nasyonalo, daw hindi ko makapati, nga ang ginahimo, kag amo na ni subong ang kainit, kag kabalakas ang publiko sa COVID-19, no? Pandemic nga bisan ang pungsod Amerika, wala makasalbar kag subong sila na ang nagapanguna kung kadamuon sang mga persona ang nahalitan halin sa nagkalamatay pagkadto sa karon sa maginabulong sa hospital, no, nagpositibo sa testing. Tisiling ko istorya kita kalayo ariyo sunogid kay makon may mo isolated kuno nga kaso nagsala iya ang resort naging pagwa kag ang advisory ang Department of Health RITM may ara sang ginligwat sa ila sadto ginpagwa findings batok iya no sa kay ACT-CIS Representative o Congressman Eric Go Yap. Aksyon Hotline. Ang balita mo ni ti ang Research Institute for Tropical Medicine RITM sila ini dito sa Metro Manila, no, ang nagabaton sang tanan nga mga swab testing nga ginakuha sa pila ka mga tawo nga ginakuhaan sang sample matapos nga may ara sang sintoma sang COVID-19 agod nga ma-check kon bala positibo ang isa ka individual o isa ka tawo sa COVID-19 or Coronavirus Disease 2019, ginadala ang swab sample sini. Amo na ginabutang kung nga may mga testing kit kag amo na kaimportante para ma-preserve ang ginakuha na nga sample gikan sa mga persona nga ginakuhaan sang swab. No, mag-swab ini sila halin sa ilong mo kadto sa baba mo, ha? Nga ginapadala dito sa RITM o kung Research Institute for Tropical Medicine or RITM. Aksyon Hotline. Now, pag-abot na dito ti i-check kag i-determine bala ikaw positive o kung negative sang COVID-19. Halin sa pamilya ni Congressman Yap, mga kaupdanan sa Kongreso, would you believe nga kuan man ikibot matapos ng result nga una ginpagwa sang RITM positibo sa COVID-19 si Congressman Yap. Ang tanan mapatik ang tanan nga mga nakasalamuha niya, ang tanan nga mga sadto na sugata niya, posible nagkamusta ang tanan niya sining nga mga nasugilanon ngay nang malapit bala because of the issues ng social distancing or physical distancing. Grabe ang kabalakay. Hamakon mo yung positibo galito sa COVID-19 ang ginaistorya mo. Aksyon Hotline. Pitik sintas, mayara sang pagklaro. Ang RITM nagambal. Ya dali lang. Negative galito si Congressman Yap. I am very sorry. Siling sang mga representante nga nagambal parte sa result ni Congressman Yap. Ang pag-describe nila sa diferensya o konsala sa encoding procedure. Kung i-encode mo na, no, may gawiyat sa computer, encode mo na ang result na bala positive or negative. Aksyon Hotline. Kaya mo na ginaya ka reckless, amo na ginaya ka pigaw nga daw ay ginaga halong. Kaya makon mo na yung ang kibot ang tanan, no? Nga mo na ni subong sitwasyon, may bawi ay piyas ang result, nga from
positive to negative. Aksyon Hotline. Hindi man posible ang ginakalipay subong sang mga nagahimo sang hindi husto kag patalang nga mga report ngang ilam lang actually purpose ya manginto sa pariyon la. Grabe subong amo ni gani siling ko, please. Kung wala man lang kamo sa mabulig sa sining nga sitwasyon kag para sa inyo hindi kamo madutlan sang COVID-19 inyo na naiya. No, inyo na naiya pagpati. Pero ang akon lang padayon nga gina-encourage sa tanan, please, sunod kita kung anong ginapanugyan sa gobyerno, kay ini tanan para sa aton. No? Pero sa sining issue, may sala sa findings, siling ko tintilawg-lahog ni. Hindi niya lawg-lahog ni. Nga imo lang niya, bilog nga Pilipinas ang nagabantay. Bilog nga Pilipinas. Ito yung ambal din isang RITM, gin-review man mo ng ibang tuway na. Amo lang to isolated lang. Aksyon Hotline. Tinugangan pagid nga subong perti iya na ang gamitay sa mga ngalan pati ang mga opisyalis sa gobyerno biktima subong sa mga fake news matapos kang ila mismo itsurada kag ginahimuan sa mga fake account. Aksyon Hotline. Way kamubrahon sa kabuhi niyo. Ano yang makuha niyo daman? Ngalitan yung parihon, yung kadugay pa sang pamulitika kon politika na hindi ni tiyempo subong para lang makahalit ka sa imo sini kontra sa politika. Online sa hotline. Online sa hotline. Angot sini, joining us over the phone is Congressman Greg Gasataya of the Lone District of Bacolod City. Kong, how are you? Good morning. Aksyon Art na yung agasin mo may gagamitan ito na. Balikan ta siya alas 8:12 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aksyon Hotline. Grabe no, kay kabalo ka may mga tendency sa telepono na lang siguro kung pwede daya. Alang-alang kung kay nagkakakuan siya, nagkakautod ang iyang linya. Aksyon Alas 8:13 na, grabe, ariyo kayong mismo congressman di sa Bacolod na biktima sang fake account o may nagamit isang nag-ubra sa account nga ang iya siningalan na mong ginagamit kay itsura niya. Nagpa-pretend naman nga si Congressman Greg Gasataya. Aksyon Hotline. Why labot sina? Tiyawa, kung mo mga congressman ang iban to kapin pa kung senior citizen, kaginakulbaan kay. Once again, we have Congressman Greg on the line. Kong, morning. Aksyon Art na yung agasin mo may gagamitan ito ng mga tagpalamatibirik sa Bacolod de Benagros. Sir, first and foremost, ikaw sa nakita, kung nga daw nakibot kag nag-react gid, parte sa siningin pagwa ng results ng RITM, nga ti sala iyang nagsala kuno ang pag-encode no sang result sa sining ginpatigayon nga test no sa kay Congressman Yap. Pero ti personally, nanong reaction mo pagkabalo sa ni Kong? Amugin na Aksyon Art, ang ako na reaksyon, nakibot gid ko. No? Kaya kagabi, while gasigi kami sa thread namon sa house, balakli damo kami ng mga group, chat groups, no? Sa mga kalain-lain ng mga sa Committee on Appropriation, sa Majority, so on and so forth. Gulpi nagpadala ang admin sang isa ka press statement talin sa RITM Uy. nga nag-apologize sila sa kay Congressman Eric Yap. Siya ni ang ato lang gin-declare positive, I think, kahapon or the other day. And to quote, ginkupya ko gini kay hindi ko kabalo kung ano nga kung matyagan. Nabutang diri, Representative Yap remains negative of COVID-19. His results are by no means a false positive. Sus. This isolated incident was brought about by an encoding error which was discovered late last night, or meaning the other night, 2 nights ago, by the Molecular Biology Laboratory of the Department of Health Research Institute for Tropical Medicine, or DOH-RITM. We maintain that our testing process is compliant with the World Health Organization protocol and that our results remain accurate despite this incident. Okay. The polymerase chain reaction testing procedure still stands as the gold standard in detecting the generic sequence of the SARS-CoV, the virus that causes COVID-19. No? So, the mechanical error,
Aksyon art amo ni agin hambal abis ang RITM rason tanan nakibot, no, although ang good side sina ang isa ka persona naging false positive, meaning wala siya COVID-19. But ang reaction sa kalabanan, what about the 800 plus? And then the others naging test nga ang outcome negative, no? Although I don't di nakuluyag maghatag pa bala action art sang nga magtuga pa sang chaos kagamo, but siguro ang pinaka-importante sini is ang RITM medyo nagambal sila nga isolated case. Siguro there should be a thorough review sa tanan gid nga results. I know kapoy-kapoy na ni sila. I know damo kayo gati ng cast na bala action art Okay. for the past couple of weeks. RITM naging yung testing center all over the Philippines mo. Correct. Ang DOH ni siyang 3-4 weeks ago pagkanto ni Secretary Duque sa amon sa house nagambal siya ngalinga may ara sa Manila, may sa Visayas, may Mindanao, may Luzon. Tigo mo raon kasi Gabo ng tanan. Okay. RITM naging sa Manila ang testing center. Although nakaluya kita diri sa Western Visayas, kinag-open niya ang Iloilo sa Domingo. And then dito sa Cebu nag-open naman isa. So kahit papaano naibanan ang load dito sa RITM. But nevertheless, Action Art, ang pinaka-importante gitin siguro ang pag-fast track sa DOH sa pag-credit sa mga testing centers all over the Philippines. At the same time, ang pag-undergo sa pag-check sa tanan ng mga ginpagawa ng results. Yes. Kay siling ko gani, Kong, no? Kay ang akong ginakabalakan na mo ni. Nagamat-amat subong damo sa mga persons nga may mga sintomas nga gusto magpa-test, no? And because gati may halin sa mga opisyalis ng gobyerno, may mga nagaserbing kilala nga mga tao nga nangin nagbatsyag ba na sa mga sintomas ng COVID-19. Kag sa pagdamo man may mga nagdonar sa mga testing kit nga gamiton, siling ko ba si magsobra pagid ang load sa mga nagatrabaho sa RITM and sa iban pagid no nga mga testing center. Siling ko ba ipatani magaserbi ining eleksyon nga hindi na matabo nga may pagsala liwat sa mga pag-encode. Can you imagine? Bala ba si si Yap ni, Congressman Yap, patyagan ko, wala na nagpuli sa balay nila, wala na nagupod sa batay after nga nagagawa ng result mo? Correct, Action Art. Nag-isolate na ni siya, nag-quarantine na ni siya, kasi positive siya mo. So, ang stress ka gituga, kan tanan bala, tapos grabing base siya, na grabe man na pag-waswasin ni siya, up to the point nga, kasuhan pa sa PSG, Action Art, meaning, nagigid ang epekto, no? So, kakita yung mga ginambalan na nga, abi kasuhan ni Congressman Yap, nga kabalo na siya galing nga may mga sintomas sa sang COVID-19, nagsulod ba siya espalasyon, nag-attend-attend ba siya ka-meeting? Yes, amo na ang kalabanan, gid nga reaksyon, no? Grabe ang pagmulay sa iya, bangod siyang nagwa nga naging positive siya Action Art, no? So I think amo gid ni ang sitwasyon sang kalabanan gid. Although speaking of testing kits sa Action Art, 2 weeks ago, meaning last week, tuloy grabe na ang pag-declare ni Presidente nga ipaidalom kita sa enhanced community quarantine ng Manila pag ilog na Pilipinas. Ang problem sa Bacolod last week was wala ta sang swab, no, wala ta sang UTM, no, diri butang ang mga specimen. Kami nga mga kongresista diri sa Negros, sige na ang amon discussion kag nagpangita na kami means kung paano makabakal sa mga testing kits, no, may iban nga nag-order na, may iban naman nagabot na. But before namon gin-finalize, gitawagan gid namon ang Department of Health last week kag ang advice sa amon sa DOH ni Regional Director Convocar nga hindi anay magbakal sa mga testing kits, ulaton gid ang DOH kay basi hindi accredited ang baklon kag hindi sa kabulig makapalain pa. Correct. No? So that is why nga last week why gid kami, although gakuan ka na gid mo kasi grabe ang demand sang kinanglanon nga magbakal na, and may mga nagabaligya nga luyag man nga pasulod diri, but gin pa kamayo namon nga i-kuan na nga i-hold na kag sundon ang DOH Action Art. Kaya according kay former DOH Secretary kag Congresswoman Janet Garin, ang tabo kuno sa Amerika, amo gid ni Action Art nga damo-damo mga testing kits nga ginawa
no? Okay. Pag dumudamo nga testing kits, pagpa-test ng tao niya, negative ko. I-go around, false negative, gali, positive siya. So, Jesus. we don't want that to happen. There is aton sa Pilipinas. Sa muna nga kami, nagsulod kami sa direksyon na luyan yatan sa Department of Health na dapat kung ano ang testing kits sa RITM, amo man na ang i-provide ng mga testing kits diri sa aton sa Negros. And Okay. nakaluyan man nga may nakabot ng mga testing kits and similar man sa testing kits na ginagamit sa testing center sa Iloilo Action Arts. Yes, and that is a good point. No, kay kung halimbawa karon magbaha di ang mga testing kit nga hindi man amo na gina-advise no sang DOH tinsakto na tuod kung ninali karon lumudamo di karon magwa nga negative result pero gali positibo kay mo or the other way kung nagsala-sala pagid ang public no. Kabalo naman tangadaan nga si Senador Coco Pimentel ginawaswasan nga daw ang pobre man ning isa ho galing kay tido may sala man siya bala sa ginimo niya ngati gin-breach niya ang protocol. Same thing ang natabo kay Yap ti subong ang si Yap kag si kuan ni nagligad si Senador Coco Pimentel pareho sila nga ginawaswasan ti subong si Yap yan okay na ambot ko na no ini o ipasinsyahon ta lang okay na lang na kay may jutang diferensyang RITM. What do you think dapat imbestigahon gini Kong? Siguro ang akon diri Action Art ang pagpatigayon sa investigasyon do kuan gid subong do tungod sang kasako sang Tagasako, correct. Oo, tanan is ang focus is number one paano maaway ang COVID-19, paano ta makabutang kalanon sa mga panimalay, no? Paano ma-assure nga wala sa may malatnan. Siguro pinaka-the best na gidlang diya mo tong ila maginimo sa RITM if pwede i-check liwat ang mga results na ginagawa, no? Kay tungod nag-amat-amat naman iba ng load kaya nag-open ang Cebu, nag-open ang Iloilo, and I think ang Mindanao soon, ang Davao Miara naman, kag may madugang naman sa Luzon. So gamat-amat ang testing centers, gamat-amat damo. So probably the volume will be lesser. So ang pinaka-importante gid no is ipalib lang, i-check lang yung tanan ng mga results Yes, sir. Action Art. Kaya nga, considering ko lang tao gani, although laing man itang tanan, pero mas maayo pa nga ma-declare ka na false positive. Kaya kung ma-declare ka nga false positive, ang tao, hindi na yung ma-quarantine siya, ma-isolate siya. Okay. Pero kung ang tao, i-declare mo na negative, false negative, ang tao, yung makapalapta pa na, makapanglaton. Correct. I think the risk is higher with that Action Art. Now, Monday, diri sa Bacolod City, may ara na sa inan sa community quarantine. Ang office mo kung I understand may mga ginahatag man nga bulig sa barangay Subong, nakita ko may mga halin sa alcohol, kag iban pagin nga bulig no kay kon na partiya sa mga kinahanglan pagkaunti iyan asang local government unit. Magluwas sila kung ano subong provide man sa office mo sa mga barangays. Well, ang amon gid ni Action Art number one gid together with the DPWH since Monday kapatigay gabulig kami sa mga sanitation efforts no. May 4 ka teams na nga ginapagwa no nga nagalibot sa barangay sa pagbulig sa kabarangayan ta sa sanitation no. So munang priority gid and then subong gasige kami panghimo sang mga sanitation tents na ipamutang sa nagkalain-lain nga lugar diri sa Bacolod. Again, hindi niya efforts ni buligay lang ni namo ni DE kan sa mga empleyado dira no government funds we use kati way man niya pundo for this no kundi whatever resources that we have kinahimula pa at least mabuligan bala nga hindi malapnanay diri sa syudad sang Bacolod and then pila pa man ka assistance ang amon sila nga gina-provide although akon gina work out ya subong Action Arts amo ni ang mga assistance coming from the national agencies no DSWD DOLE and then ang commitment sa national government na mag-release ng cash assistance sa aton more or less 18 million ka mga pumuluyo all over the Philippines. Nakapon bala may mga nagreklamo kay ining ginapangatag nga mga program kapin pagid ining camp or COVID anti I don't know kung anong sugpon sila sang camp. Hindi ba kung kay ang doli subong bangod man sang social distancing and all daw hindi sila maka-explicar pagid masyado kung ano paano ini
avail no kag sino nga sektor ang pwede. Kaya actually kita diri mo sa amon nga palamangkot sin ko hindi kami sinakasabat nga dapat taning dole amo ni ma-explicar sa public. Do you think subong kay silingkod do may ideya ka man sini kay last time nakita ko da isa na sang good news ang ginbalita man kong? Ang amon sini communication sa kay RD Picaw sang Dole Regional Director continuous action. So what I will do is itawgan ko siya kag ayon na kung pwede makabutang sila hotline bala. Okay. Okay gid na ang online kasi online kita tanan so Online, correct. But there are things nga ang ibang tang utot hindi maka hangop bala no kay like damo nga panawag sa akon ka pamangkot. What if ang imo employer hindi mag-file, hindi kaya ka-avail sini? Correct. And then there are those kanya naka-submit na kami online, din kami ma-follow up. Although ang funds sini Action Art na ara na available na yung funds sini. Siguro Okay. sa matter na lang kapag download. So mo lang ako ipangabayon sa Dole, if they can come up with a hotline para dali sa aton sa nag-gross kung dali sa makulod. Dali makapanawag directly. Kay information is very vital and necessary sa buong Action Art. Sige. Finally, naman, may mga account sa Facebook nga ang ngalan gimutang Greg Gasataya. Man ikaw ni Kong? Actually, ang akong personal na account Action Art, I have tatlo. No? Ako ang maintain yung tatlo kung ka personal accounts. Okay. Wala na ako nag-open, bago pa. Hindi na ako ka-arapal, bla. Ang purpose mo lang is more gid yung magpalabot kita information. Ako digin bring up ko na kahapon, kaya nga ako nakulbaan diri bala Action Art nga ini nga mga fake accounts ginagamit sa pag-mislead sa aton nga mga kauturan. Correct. Pag at the same time basi gamiton man sa mga wala pagimpulos bala nga manginto sa aton siga pa rin. So naging alam ko kapon sang aga kaya damo nagtinganawag sa akon. Damo mga damo mga group chat kag mga kwan nga nagaginawa. Ti ato nga giningaga ko ginalawag kadto ko fake accounts ni ang nagaginawa subong ako niya nga account why na hindi na open kay puno na tatlo ko ka personal accounts no. So mga naging pabalok gid at least wala sa may maintuan kag hindi makahaboy sang sala nga mga informations kay ka budlay gid ari kita subong sa sitwasyon balak nga ka delikado kag ka delicate kag dapat tanan nga information should be accurate so hindi kita luyag nga may mga utod kita nga maintuan subong kay kadamo sang problema sa aton sining syudad. Sige, on that note, Congressman Greg Gasataya, thank you so much for the time. Good morning. Salamat Action Art mo power gid sa inyo sa Action Radio. Salamat gid kag pamilya kita nga magalong gid tanan kag mag-kooperar no kasi imo man nga pamilya halong kita tanan. Mayong aga. Action Hotline. Congressman Greg Gasataya, nasa Lone District diri sa Bacolod. Now, tilang tawon tani ko nano ang malabutan no, in the coming days, nano ang mga kay si Congressman niya ang pag-intindi ko dog bato niya mo ang pagpasaylo nga ginhimo sang RITM. Pero tining kakita sa nayaman, ang lampaso nga nagyan ni Congressman niya hindi hamak mo. Waswasan sa sang mga maalam sa Facebook. Hindi sa kapangilamos kung nagabasa na si Congressman niya, patyakan kung matalbo ang blood pressure mo sa halin sa buyayaw, pagpakamalaot nga naagyan niya. Action Hotline. Diba, kung mo pakasuhan siya gani, kay nagkadto pa siya, nag-attend pa sa meeting sa Malacanang, kami mga symptoms na siya, amo to kapin pagin nga, nagwaya sa result, kag advisory sa RITM, positibo kay mo ya. Action Hotline. Ito pariyo lang na, nga opisyal ka sang gobyerno, pero ikaw mismo, why kagid bala nagasunod sa protocol? Tingwa mo, do ikaw mismo ang nagguba kang nagbaliwala na sa ginapatuman sang gobyerno nga regulasyon. Action Hotline. Ti, ahay, pobre man ng isa. Pagkatapos ini, waay na, okay lang, pasensyanay na lang. Ti, about siya kay Senador Coco Pimentel. Ano, ni pasensyaon ta naman lang ni siya. Action Hotline. Kaya justification niya, way kumalod, way magkuhan na ikaubo to sulod, way magkuhan na isang maginsalumuwa, kung kuhan ginmayo to. Pero anyway, amo ning nangin kabahin, kag mga updates mo, gusto na to ni-inform ang public so that mayara ka mo sang ideya. Action Pagbalik na karon
Bacolod City, 4 na ang konfirmado nga nagpositibo sa COVID-19. Nano matika nga himuon kag pagpanagtag sang tag sa mga barangay, sang quarantine pass, nano gid ang mga regulasyon sini. Gin-uniform na, may mga ID kuno nga nagruwa nga dumi ara sang time no nga dapat amo lang na sarang magamit ang quarantine pass, pero may mga pagligwat ina. Ti Lunes na mo, saan pa kita maulag kag saan pa ma-inform ang public. Panugyan sang DILG sa sining himuon karon alin sa pagpanagtag sang assistance sa publiko pakadto sa tagtaganay sang quarantine pass, likawan gid ang pamulitika. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome awardee for Best Public Affairs Program for Radio.
In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you, and God bless Negros Occidental. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman.
kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bibit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Nagabasdamlag mga eskwela na sa First Academy of Skills and Technology Incorporated, nagatanyag sa Senior High School Tracks Academics kaangay sang Accountancy and Business Management, Humanities and Social Science, yara man ang Technical Vocational Livelihood, katulad sang number 1, Housekeeping NC2, Food and Beverage NC2, Contact Center Services NC2, Organic Agriculture Production NC2. Sa First Academy, be the first all the way globally. First Academy of Skills and Technology Incorporated is TESDA accredited. Bisita sa First Academy nga nahamtang sa RMD Building, Rodriguez Avenue, Barangay 36, Bacolod City, or pwede ka mo magtawag sa 700-9035. Free uniform and ID, 275 pesos lang ang bulanan. 1,500 ang registration upon enrollment. Enroll now. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:45 na. Now, damo na subong mga reklamo nga nabaton kita personally after nga kundi ang halos karabanan nagahulat, no? Sang assistance bala no nga mabaton gikan sa gobyerno bulig no halin sa pagkaon o kung ano man nga mahatag sa gobyerno, especially sa lokalde this coming Monday, no? Kaya mo ginang umpisa mo sa implementation sang enhanced community quarantine, no? So sa idalom sa enhanced community quarantine, kundi mga pampubliko nga mga salakyan di na magbiyahe, tigareklamo ng grupo sa mga transport sector kay suno sila na noon tabo man nga way kuno kami sa listahan, way kuno kami assistance nga mabaton o karon bala dugay kay kapon tinagpalabot sa aton sa mensahe si Mr. Jesse Ortega sang Stone. Nagpalabot man sang mensahe si Ma'am Beth Catalbas. Siling ni Ma'am Beth, siling yan ang natabo man nga daw way kuno kami madala sa hatagan ayuda. Tiway na kami biyahe, duwag simanan, imanon lang mga driver namon. Aksyon Hotline. Amo nang isa sa sitwasyon. Now, are, magkatuan ko lang anay, this coming Monday, kundi may ara na subong distribution, ang panugyan sa tag sa kabarangay, please, pag-abot sa tagtaganay sang quarantine pass, hindi kamo palihog dinaguso, magkadto sa inyo sini mga barangay hall, kay may mga representante ang tag sa kabarangay, nga maghatag sini sa tag sa kamapuluyan sa mga household, makadto ang representante, kuno? Magakadto dira sa inyo ang representante sang tagsa ka barangay. Aksyon Hotline. Di may uniform nga ID nga ipanagtag. Now, are, sumugod sa Lunes, ang puta no matabo, sinay mga border naton, same balagyapon ang pagbantay dira, no? Ang mga pulista. Ano matabo, sinay may mga mobile police or foot patrol police nga magatiyog kag magasita sang mga makita sa dalanon.
Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is the director of Bacolod City Police Office. We have Colonel Attorney Henry Binyas on the line. Colonel, may gagasi mo. Yes, sir. Good morning, sir. Sir, Monday na kita maumpisa implement sang pag-checkar, no? Especially ang enhanced community quarantine. Anong matabo sini sa Lunes, especially anong himuon diri kag instruction mo sa kapulisan naton sa BCPO? Well, based sa Executive Order number 26 nga gin-issue sang aton nga langgo nga mayor, sir, bali may mga authorized person lang nga pwede ka guwa outside sa residensya nila. So, kung hindi ka authorized, definitely tawag diri, i-apprehend ko namon, then dalon ka sa police station, then i-evaluate natin kung dapat ka ba filean sa kaso. Uy. So, ang deployment naton, hindi lang sa mga borders naton, kung di pati man sa kuan may mga checkpoints kitang tawag diri nga establish sa mga strategic areas diri sa city, then may mga mobile patrols kita nga mga kuan nga teams nga maglibot man sa bilog nga kuan nga syudad, of course with the support of the barangay officials, Okay. especially the barangay tanuds. Mhm. So amo na ang kuan ang concept of deployment naton this coming Monday. So aside from the PNP personnel, ining iban nga law enforcement agency, pwede man ni sila makasita, pwede man ni sila nga kung may makita sila nga person o kung persona nga nagalagaw, pwede man ni masita kung mapangitaan sang silang quarantine pass, Colonel? Yes, sir. Being a member of the task force, authorized or allowed sila nga magsita. So, initially, ang Philippine Army, ang 303rd Brigade, nag-signify man daw mabulig sa aton. Then ang Coast Guard, then of course, maramo kita sa mga volunteers. Even the Bureau of Fire, gusto rin nakamak ni Buboy Plotenya, willing siya maghatag sang even ang fire truck gamito natin. Okay. Ang tawag dira mga personnel sa Bureau of Fire. What will happen sa mga border area naton? Hindi na kita mag-allow kung may mga private nga salakyan nga mag-attempt pa nga magsulod diri sa Bacolod starting on Monday, Colonel? Well, kung hindi siya ginatawag na to in term na ginagamit APOR, authorized person to stay outside residence, kung authorized siya, then i-allow nato yung magsulod. Pero kung hindi siya authorized, then hindi ginato siya pagpasunod, pabaliko natin siya. Okay. So, amo na ang bali picture natin nga matabo this coming Monday. Now, ang aring gusto ko may baluan, no? Since nga aside from the Chief of Police ng Bacolod City Police Office, as a lawyer, ano sir ang imo panugyan sa this public? Ano ang mga pwede nila atubangon nga mga konsekwensya kag kun pasakaan kaso, kun mapamatmatan ka sa uli, mga pila ka tuig ni or bulan ang priso kag penalidad mo, Colonel? Well, kung mag-disobey ka o mag-resist ka sa agent of person of authority like tawag diri sa aman nga mga pulis, you will be liable under the revised penal code. Kung i-assault mo o i-attack mo ang person or agent of person of authority or even ang tawag diri ang person of authority like the barangay captain and councilman, you will be liable for direct assault. Okay. So I think the penalty is arresto mayor, 6 months to 6 years. Sus. So hindi ko kwan sa lipat na ko sa duration sa penalty. Pero definitely will be filed. May kaso kitang i-file. Aha. Pero ang korte, taya, bisan na mo nga may community or enhanced community quarantine, anytime pwede malanta sa fiscal maka-file siya, no? Yes, sir. Yes, sir. Actually, may coordination na kami sa prosecutor's office. I-entertain nila kung may mga complaint tayo file sa opisina nila. Okay.
Now, kung may quarantine pass ka, ano ang mga limitasyon ni Kernel para maintindihan nila kay basing iban bala kulang kabalo kang publiko once na magkabaton sa quarantine pass nila, binila kung hilway na sila anytime pwede sila kagwa. Dason, basi kung gusto nila yung sinya malagaw-lagaw tingablaan ay kung ano nga sistema. Ano gid sir ang nabutang o kung ano ang pwede lang nga igaalaw kag mga limitasyon sa isa ka tawo nga may ara sang quarantine pass? Well, based sa executive order, pwede lang na magamit ang quarantine pass. Basically, ang may quarantine pass, isa ka household, isa ka quarantine pass eh. Okay. So, ina siya, magamit lang from 4 a.m. to 10 p.m. So, basically, pagkagabi, after 10 p.m., hindi you are not allowed, siya may quarantine pass ka pa. So, muna ang curfew gyapon na siya sa gabi. Okay. Pero, ang quarantine is isa lang gid ka kuan. Isa lang gid ka persona sa isa ka balay. Pass, ang ihatag sa isa ka household, hindi lang. So, how about, kung halimbawa, abi, sa isa ka puloy-an, no? May ara ka mo sang, ang isa, abi, frontliner, nga, which ginahatagan, isla sang passman, nga makagwa sila, bangod may trabaho sa hospital, nag-duty. Dason, isa pa ka member sa balay nila, may quarantine pass, bangod nga siya yung serving nga manog bakal da, o kung may gusto kadtuan nga importante, mag-updanay sila sa salakyan, makonsidera na nga okay na iya, Colonel. Pwede na, sir. Kay lain-lain man siya nga purpose. Kay frontliner man siya, so kinahanglan siya sang majority o sa publiko nga magsakrisyo. Okay. Then of course, kinahanglan man nga may mga atiman sa pamilya, magbakal sa mga kinahanglanon sa pamilya. So, i-authorize na to na siya nga may quarantine pa siya. So, bali ma-set up kita, checkpoints in different police station? Ano matabo siya ni man? Well, amo na, ginahambal ko ang tawag diri ang concept sang deployment naton. May mga border checkpoints kita or check-up points. Then may mga checkpoints kita diri sa inner portion or inner area sa city. So amo na ang matabo. Then aside from that, may mga patrol cars kita nga tawag diri nga maglibot. Okay. Maglibot, then kung ang barangay magpangayo sang support naton or assistance, may available kita nga quick reaction team nga tawag diri nga magresponde. Okay. So, amo na ang ginambal ko kahapon, ang frontliners naton diri sa pag-implement sa executive order is ang mga barangay tanods or barangay officers or officials. So, kung hindi nila kaya, kung may problema sila, kami ang magsuporta sa ila. Yes. At least kung may maara kita ginayo, may nag-support sa inyo nga mga force multiplier, hopefully ini sila well-informed man, na-educate man party sini, kasi silang kubasi malin ng konflikto, bilang nga may iba nang hindi makaintindi nga base amo panghalinan sang confusion, no? Ini sila sir na brief naman sa gusto gid ang mga force multiplier ta. Well, mag-conference pa ako karon sa mga station commander naton. Okay. And, mga team leaders naton. Pero ang palisiya naton or ang guideline naton is before sa actual deployment, may briefing. O yung tawag naton nga pre-deployment briefing. Tapos gina-discuss sa ila kung ano ang dapat naton pagabuhaton kag mga bagay nga hindi naton pwede buhaton. So, amo na nga kinahanglan ang mga team leaders naton nakaintindi kung ano ang dapat nga i-implementar naton. Okay. Sa mga pumuluyo sa Bacolod, dano ang imo sini panugyan sa ila since nga Domingo nga daan boss, halos way na sang regular programming diri sa Aksyon Radio. At least mapabalo mo na, ma-aware na sila nga daan para nga pag-abot sa adlaw sang Lunes may ideya na sila, Colonel. Well, kabalo kita nga wala sang vaccine or wala sang bulong nga makatawag diri nga makabulong sang virus nga ini. Ang nakita naton nga pinakamaayo nga solusyon is
kuan ang may avoid ang physical contact. That is why ginapa nato ng social distancing. Pero based sa mga kuan naton, damo gyapon naga-violate. So ang himuon naton diri para malikawan naton ang physical contact, ginahingion ako ng tanan nga magpabili na lang sa aton nga mga kabalayan, sa aton nga pamilya, kay ini hindi para ni sa aton kapulisan kundi para gid ni sa aton, hindi lang para sa aton, parte ni sa aton mga pamilya kag sa aton mga anak. So kung kinahanglan namon nga maggamit sang pwersa, himuon namon para nga madisiplina kag mag-cooperate ang tanan. Rest assured nga wala sang pag-abuso nga maghalin sa kapulisan. Ang ginahimo namon is para lang gid nga mukan nga matuman ang tawag diri ang mando halin sa taas tungod nakita naton ini para man sa sa kayuhan sang tanan. Aha. Colonel, good luck sa inyo and God bless sa team, sa mga frontliners naton. A big salute to all the members of BCPO nga nangin frontliners. Ikaw man, no, nga sige ang pagserbisyo sa taga Bacolod City. Good morning and God bless, Colonel. Thank you, sir. Good morning, sir. Aksyon Hotline. Di ka mo maglahog-lahog, ha? Kinagnan sundon ta. Kay umpisa sa Lunes, may mga iset up nga checkpoints, hindi lang yung check up points gapon, no? Checkpoint na gini, ilang taon kung may quarantine pass ka. Now, according kay Colonel, i-expound pag indugang sa meeting nila karon, explikaran nilang ilang mga member, mga members ng PNP, ang nagabulig sa ila kay silingko mo na mas maayo, nga pati ni ang mga force multiplier nga nagabulig dira sa mga boundaries, naga-check, at least may ideya. Kay budlay na kung kay isa nga lain bala ang the way nga mag-approach kita sa tao may quarantine, lain ang interpretation man niya sang duro alam nga daan karon nga tiyempo mo. Aksyon Hotline. Pero Ario, since nga maumpisa na sa Lunes, ano tabo nga daw nagreklamo ang mga transport sector? Daw wala ko nung ginakilala, daw ay sila yabulig, kung kuno kanaan biyahe, no matabo sila eh. Online sa hotline. Online sa hotline. We have Mr. Jesse Ortega sang Sentrong Samahan ng mga Chopper at Operator sa Negros. Sir, may nga agasi mo, kumusta na? Aksyon na, good morning, no? Labi na gita tagparamatis ng Aksyon Radio, ama yung agad sa kanan. Nag-asuksok ka sang face mask, do hindi klaro yung signalaw? Hello, sir? Hello, Aksyon ko. Siling ko, ano ka? May face mask nga daw, hindi klaro signal mo? Hindi, maayo mo yung signal de. Pero ang inyong lisod dito, pigaw kayo. Ate, sige. Tinanong lang tabo to, nga kapon doon nagreklamo ka to na naklaruhan na may pagklaro na kay Vice Mayor Ilcid and the rest of the city officials. Nanong matabo sa inyo, ya? Actually, Aksyon Art, nagtinguhay kami imo sa amon nga obligasyon kay tungod ng reklamo sa amon mga membro since last week pa nga wala na sila income, no? Kay di kadua pagbiyahe nila hindi mayo kay di tungod sa social distancing implementar. Okay. Na instead nga makapasahiro sila bi example 18 kabilog imo na lang sa 8 kabilog. So ang income nila nagnubo, no? Patuloy pa ka nagnubo ng presyo ng diesel, pero hindi lang po kasi pa sir, no? Markila pa sa sasakyan. Iwan sila income with sa street pa until now, no? Di sa Lunes, masugod na ang minan sa community quarantine, iwan nag-idya yung biyahe. Kasi ang lain sina, iwan nagtawag ako sa natungdan ng mga hinsay labi na sa task force created by the City of Bacolod, chaired by Mayor Ilse Pamilyaran. Kag kunana ng mangkot ako, kunana ng assistant matag sa LGU sa Bacolod ka mga driver nga nagabiya sa transport na nagabiyahe pasubong. No? So ang iyang hambal nga okay na istoryahan na ako, no? Sang sudad. Okay. Base matupada na siya by 4 to 3 days after, no? So, gaulat kami
At the same time, natawag mo kay Consuelo Lindo Ramos bilang Chairman Committee on Transportation kung ano man mabulig nila sa transportasyon. So, napasalig mo sila nga tilawan nila nga matingwaan nga mabuligan ang transport. Lastly, sing kagapon, nagtawag ko kay Vice Mayor Ilfred Pamilyaran bilang chairman sa komite as in task force, yung ambal yan, hindi duto nila kuno sa barangay. Yang lain, kaya mga listing sa mga membro, kami kabudaya, hindi kaya isa ka stasyon-aksyonar, hindi na isa ka barangay, ang mga membro nila kapuli, lain nga barangay sa Bacolod, diri sa Bacolod. Okay. So, ginduto to sa mga barangay ang listing sa mga membro, ano tabo, hindi maghatag ang barangay, magbato ng barangay, kaya why magpapa-include sa ilang nga order, kaya ang ilalaya ko ng matagaan assistant, kay sikat tagang tricycle. Di ano nakaroon ng PUG kaya wala na-include. Wala na-include kasi ng order. Pero nga, confirm lagi. Sir Jess? Kasi, oo. Siling ko confirm naging hindi sila magatag. Basi kung wala lang ni mag-insindianay? Hindi na gatag, hindi pakita ang order. Wala madala ang PUG. Ang PUG ang nadala lang itong sikat kag tricycle. Ang sa barangay Tangob, hindi ba magatag ang entertain ang barangay Tangob kay tungod nga wala ma-include ang PUG sa ilang order. Kaya ang problema nila, kintabuhan ko naman kapon si Consuelo Lindo Ramos, singaon niya ko nung makumbinser si Mayor Beng nga mag-extending assistance sa mga transport, ginahulat tamo na susubong. Pagkatubol na bigay sa panahon na aksyonar, special ulit ma-implementar na ang enhanced community quarantine, diwain na nabiyahe. Kung bala, patay ng kabayo, kag wala magabot ang kumpay. Amo na matabo aksyonar. Okay. So, kabay pa nga makaabot at pensyon ni Vice Mayor bilang chairman ng ang committee nga sa Bacolod at yung transport. Kagay Consuelo Lindo Ramos, ilabi ni Mayor Beng kung anong man matag yung assistant sa mga transportasyon kasi nakaintindi kami sa sitwasyon. Kag nag-aabay man ang amon ng mga membro sa mga whatever order nga ginapagbaso nasyonal. I see. Sige, wala to na mo, nakaroon maguto na mo na si Vice, no? Kag kabay pang, kasi ko basi, gina Kwan Manila, ginalikawan man nga, may ngalan na to sa barangay, matagan sa assistance, dason sa transport, pag hindi allocation, may ato, pag kunin nagdubli, ito yung karoon ng iya? Actually, ang transport, lain man ini ang sektor, muti, dapat, buligan Manila, kaya Gani man. Hindi ka lang anay halakagwa subong ha? Hindi ka magalakalagaw to sa North Terminal? Hindi ka magagawa kay yawan ako diya basol sa mga membro ganay action at kay kuno palpak ang kung inyo ko nagbasulo kasi hindi mo manamo na nga mga moral obligasyon. Gani. Bilang leader nyo sa inyo, paano kung matagaan at distance? Sige, buligan. Kuha na mo na karoon, parabot na mo na kay Vice kung ano ang ilang pag-attender sa inyo. Hindi ka, ang mga kuwan nga daan, kung senior citizen, hindi mong delikado sa COVID-19. Halo nga. Amula rin na nga, ako, senior naman ako, di mo ko kagawa di sa balay. Ari lang ko di sa Parimalay ko nagatiner, kaya hindi man takagawa, kapati man tako na iba, di order sa gobyerno, kung ano hindi magwa, di magwa Kaya ako yung kaluloy, kami ang kaluloy, ang mga opisyalis yung stone, kami ang kaluloy basol sa membro. Bakli na lang ang whiskey, anay kagramo, parang dula ng COVID niya. Sige, pasalig mo kami mo. Hindi madami pasalig mo kami. Sige. Tapusan, wala ka pa. Sa barangay. Sige. I-check na mo na karon Sir Jess, i-update ka kung ano gidman. Salamat sa time. Kabay pa aksyon na muligan mo kami. So, kung pwede, hindi na pag-irikta sa barangay, kaya lain-lain na yung sitwasyon. Gani man. Ang transport niya, ang asosasyon, hindi lang kayo sa barangay ng membro na lista, lain-lain ng barangay sa Bacolod. Sige. Sir Jess, salamat, kid. Thank you very much, Aksyon, no? Good morning. Aksyon Hotline. Reklamo sa silingya, hindi na kung daan ni Kalin sa balay mo. Naligan pa siya nag-quarantine sa kugalingon ni Aksyon Oliver, na senior citizen na kuto. Tigaling kay, gusto ko man nga mag-alakakadto sa NGC, kundi indra nga mga mag-istorya sa mga opisyales,
galikaw man siya. Tinglain subong, kay siya yung gina-question, do ginabasol, niya hambal mo, do, okay na itong matagaan kami, kano hindi kami malakip daw. Although nga ti Monday, pamani actually mo, ipanghatag, ang assistance sang city, pati amo na bala, ang balgani ka DLG, di paglamuran pamulitika ha. Aksyon Hotline. Hi Tawi, good morning. Asko bala Tawi, kay marent kami bala van para madulong kag sugat ang amon mga cashiers o cashiers. May need pa na requirement para i-allow ang van na mapakadto pakari sa city. Mas mayo guro ni i-refer o kung kadto ka mo sa pulis kag kay hindi ko kasabat sina directly ako na no kay ang executive order do ay pagkabasa gin kabilugan kung bala ano ang matabo sina no mas mayo ni kadto ka mo sa pulis palihog kag didto ka mo mangkot no kung anong matabo sina para nga at least kung may kinanglan nga mag process sang requirement nga para maibutang ka mo itapik sa van nyo da kundi why na problema. Aksyon Hotline. Sa pulis na lang guro, do hindi ko kasabat ni sa directly sang inyo pamangkot. Salamat kita. Kay bro Kano Oreta. Morning dira sa mga taga Moises Padilla. Siling nga, bro, good DM monitor naman ko dia. I hope nga what I comment constructive lang. Okay itong hambal ni Kong Greg nga dapat i-double check gid ang results ng COVID test before i-announce sa public. Kay delikado gid. It involves loss of lives kung magpalpak. Kay we are in a state of confusions. I suggest nga mapati kita sa government advice kag i-disseminate gid ang updated nga report kag correct para aware ang tao. Halong bro, halong ka man. Good morning. Aksyon Hotline. Ayos insakto na. Amo na ganing ka damo, mandam-damo komentarista subong sila nila kapin pa sa Facebook. Yaw bra ka mo na kuan nga may mga kaso nga mo ni positive amo na ni kramuon. Wa nyo man ginalawag ang ngalan sina, wa nyo man ginawa hambal kundi ng lugar. Ti kalulo ay ganing tao nga ginawasosan nga inang suspected. Bala ngayon pailawagon mo na kundi ng specific address siguro kundi imbes nga buligan ta na pangamuyo, sino ba nabi nga tao yung gusto matapikan sang COVID man, no, sang coronavirus? Amo nang ginalikawan nga nangin protocol sang DOH nga wala sila naga-mention kundi nga barangay ang specific nga may ara sang person under investigation o patient under investigation kag mga PUM to avoid sang ginatawag naton nga discrimination. Bay ganini na talupangdan nga ang pila ka mga nurses sa mga private hospital sa Bacolod hindi papasakyon sa jeep kas na taxi o ginapagwa sa kapihan do hindi pagpakanon sa makalanaan hindi do ka unfair bla nga sila pang frontliner sila pa ya ang aton ginapakamalaot. Aksyon Hotline 2006 Going Down Award for Best Public Affairs Program for Radio. Live.
labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina
mahinang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system. Okay, Taboy Dra, good morning. Kay Jesse Di Quilato, Engineer Arthur Normandy, Herna Pamplona Las Piñas, Josephine Murillo Sibil, Ili Guerrero, Gerly Basister, Jolly Castillo, Sir, may ngaga. Raul Velasco, Engineer Raul Velasco, utod ni Onyo Cagruel Velasco, Nungway Leong, Dan Islafor, Ron Bautista, Ron, morning, Jocelyn Itabag, Noli Candada, Paul Robert Palier Soriano, Maymar Fernandez Estrella, Otoniel Kanya, Inday Jocelyn Itabag, Elmer Labrador Rough Rider, Ray Marfil Tacanloy Jr., Araman si Raymond Alarcon Sagal Jr., nya God bless sa program. Salamat pareha, Erlinda Soriano, nya good morning sa mga taga Mulubulo. Attorney Tic-Tac Villanueva, ang Provincial Election Supervisor sa Guimaras. Si Madam Dalia Saga Monitorman, Colonel Argel Ancheta, morning, Rosalie Rimasog Melmida, araman si Sir Roger Montalvo, ninoy morning da, Jose Hirson Rapinig Honio, araman gamonitor si Javen Divilla, Pristine, Rosana Panagiton, Discotido Nancy, araman si Bachelor Shah Puhas. Sige,
Kag damo pang iba no, hindi ko na malabutan. Pasensya gid. Aksyon Hotline. Ginakulang subong ang vitamin C, pero kung gusto nyo gid para protektado ka mo, aray Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, hindi nga vitamin C, kundi kompleto ang vitamins and minerals nga mabulig silawas ta. Halin sa vitamin A to zinc, ang benepisyo nga inyo maangkon. Tandaan palihog ha, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule anti nga combination. Damo phytochemicals nga sigurado gid protektado kita basta mabakod ang immune system kag resistensya, plus nga nagasunod ka sa advisory sang DOH, at least hindi kaya na mabutang sa lang-alang parte sa COVID-19. Amo lang ginapanugyan naton sa inyo ha, ang produkto nga masaligan. Ang tinami naman para sa may mga hapo kag kabamainan nga nagaproblema sa ilang monthly period. Aksyon Hotline. With Aksyon Oliver Pason sa technical side, back up ta si Aksyon L. Ridotilios kag Aksyon Dorel Cabato. Ako naman Aksyon Art Tayhopon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,